Beleza kulit isin moos naroman maka feto hotu-hotu sira-nia mehi. Tanba ne'e, atu hetan beleza ne'e, feto sira balun deside uza kosmétiku balun ne'ebé bele ajuda hamoos isin kulit no kuida sira-nia kulit, ida maka kose isin ka ho lian inglés ho naran body scrub. Jeralmente, body scrub nia funsaun uza atu hasai fo'er iha isin kulit, no funsionamentu ingredientes sira seluk bele halo isin kulit moos, mutin, naroman, no halo kulit saudavel. Iha tempu agora, body scrub fasil hetan iha loja sira, maioria iha body scrub modernu nian, ne'ebé prodús husi materiál sintétiku, depende ba nesesidade ema ida-idak atu uza. Fátima Perpétua hanesan feto ida ne'ebé gosta mós uza body scrub, maibé ho esperiénsia balun motiva Fátima Perpétua hodi transforma produtu orgániku balun sai body scrub. Produtu ne'ebé mak ha'u halo ne'e hanesan ha'u bele dehan karik buat kebetulan de'it. Tanba ha'u antes ne'e, ha'u aprende husi ha'u-nia oan ida primeiru, wainhira ha'u kuandu isin-rua, ha'u-nia isin ne'e metan loos, ha'u-nia kakorok, ha'u-nia reen-toos, inus sira-ne'e metan loos. Entaun iha momentu ne'ebá ne'e ha'u rasik la hatene katak produtu saida mak seguru ne'ebé mak ha'u bele uza wainhira ha'u isin-rua ne'e. Ne'e mak mosu mai iha wainhira ha'u hetan ba oan segundu, ha'u hakarak loos atu kria, maksudnya scrub ida ne'ebé maka bele seguru ba ha'u, i no mós bele duni hamoos ha'u-nia isin ida metan ne'e. Husi ne'e, uluk-uluk ha'u konsege hola scrub ne'ebé maka ema tama husi Indonézia, dehan scrub organik sira-ne'e. Maibé sira fa'an iha Timor ne'e ho folin ne'ebé mak karun loos. Kada vez sira fa'an 7 dólar liu, i depois balu fa'an to'o 8 dólar ida. Entaun ha'u konsege hola uza, maibé ha'u sente dehan buat ne'e nia hanesan montante isin laran ne'e terlalu uitoan. I depois tan nia folin ne'ebé maka la, seta ona favoravel, folin ne'ebé mak ita dehan karik dehan karun loos. Entaun husi ne'e ha'u coba-coba halo scrub, ha'u cari hanesan referénsia, informasaun kona-ba oinsá atu halo scrub ne'ebé maka orgániku, scrub ne'ebé mak bele seguru ba inan isin-rua sira bele uza. Entaun husi produtu ne'ebé maka ninia bahan dasar ne'e tenke ser orgániku duni, dehan ba inan isin-rua sira-ne'e. Husi ne'e hanesan mosu ideia barak, ha'u loke hanesan referénsia sira-ne'e, tama iha Instagram, tama iha YouTube, tama iha Facebook. Pokoknya ida ne'ebé mak ha'u bele foti hodi halo hanesan percobaan ne'e ha'u halo hotu. No fim gagal dala hira, ha'u halo duni i durasaun la iha. Durante ha'u halo kala fulan ida, fulan rua nia laran ne'e durasaun la iha. Entaun, wainhira ha'u ikus fali ha'u hetan fali reseita ida husi, nafatin husi YouTube, husi internet. Katak reseita ne'e, nia ne'e seguru loos ba inan isin-rua. No mós, nia ne'e hanesan, maksudnya nia bele halo dura buat ne'e. Entaun ha'u konsege koko no, no fim nia hasil iha duni, nia dura duni. To'o fulan barak nia scrub ne'e naran aat. Entaun husi ne'e aumenta tan ho ideias ne'ebé mak antes ha'u hetan ona. Katak ha'u iha ona bolu dehan reseita rasik mak antes ha'u hetan ona husi percobaan sira gagal-gagal sira-ne'e. Ha'u kombina hamutuk, no fim sai scrub ida-ne'e. Entaun ha'u uza ba ha'u-nia an, wainhira ha'u hahú isin-rua, to'o de'it to'o ha'u fulan 6, fulan 5 hanesan ne'e. No nia perubahan memang iha duni, ha'u-nia isin kakorok ida kuandu uluk isin-rua primeiru, kuandu nia tama ona fulan haat, fulan tolu ne'e tenke ser metan ida maka'as ne'e, metan ne'e menus. I ha'u-nia inus mós la metan arbiru, la bubu, depois la komedo barak. Entaun uma laran ne'e sira sente dehan, buat ne'ebé mak uza ne'e kala di'ak duni, tanba nia mudansa ne'e iha ka lae. Ne'ebé sira mós hakarak koko uza. Husi ida-ne'e ha'u fó uitoan ba sira uza, maibé ha'u dehan se karik imi hakarak uza duni, entaun imi labele uza de'it hanesan ne'e. Imi, at least imi tenke fó netik osan ruma mai ha'u, atu duni imi karik imi presiza, cocok ho imi hotu, ha'u bele halo ulang fali. Entaun ha'u ideia ne'e komesa mosu ona ka lae, atu fa'an ona uitoan. Berawal husi uma laran. Entaun komesa fa'an, sira uma laran hola mós hola hanesan foti tuir sira-nia kebutuhan de'it. I depois momentu ne'ebá sira hanesan ladún, hanesan sente dehan buat ne'e hanesan, ih, keta halo hanesan la cocok ba ami karik, keta halo cocok de'it ba ó karik hanesan ne'e. Entaun sira komesa uza, uza tiha hotu, nia restu ne'e barak loos iha ha'u-nia kuartu laran sei barak hela. Entaun ha'u hanoin dehan ha'u uza TikTok, kala ha'u kan aktif loron-loron uza TikTok nonton vídeo sira-ne'e. Ha'u dehan mungkin ema iha TikTok laran ne'e, kayaknya ema balu hakarak hola scrub ida orgániku ne'e karik. Tanba ha'u sente buat ida orgániku ne'e paling ema hotu-hotu gosta. Ne'ebé ha'u mós naran post iha TikTok ne'e, ha'u dehan hola took cup ruma mai, tau took ba, sá, maksudnya ita ema ruma hakarak hola karik. Entaun hola cup mai, fa'an duni, iha ema ida rua ne'ebé mak hakarak uza maibé sira uza ne'e langsung sira fokus sira testimoni mai kedas, sira langsung hanesan halo buat ne'e hanesan memang di'ak duni, sira sente dehan buat ne'e memang cocok duni sira. Entaun husi ida-ne'e, iha ema ida rua komesa testimoni, ema barak mós dada malu mak komesa testimoni, entaun husi Dezembru ne'e, ami fa'an de'it hanesan ne'e, to'o de'it fali ohin loron agora Fevereiru. Fátima Perpétua ho tinan 25, hela iha suku Bidau Santana, hanesan inan-feto ida ne'ebé iha inisiativa hodi halo produsaun ba body scrub orijinál. Maioria materiál prima ba body scrub ne'e fasil hetan iha merkadu sira iha kapitál Dili, maski iha ida rua maka uza materiál importadu, tanba ne'e Fátima enkoraja agrikultór sira iha territóriu nasionál atu servisu maka'as liután hodi hasa'e produsaun ba materiál prima hirak ne'e. Materiál prima liu ne'e mai husi derok, sukaer, kafé Timor no Knorr. Sin, ida-ne'e mak ami tau hanesan barak liu. Hodi halo kompleta de'it nia be, sira tekstur, tanba tuir ha'u-nia hatene durante ha'u halo kona-ba be research buat sira-ne'e internet ne'e, dehan buat ne'e kuandu asid ne'e, asid sasing ne'e di'ak atu halo ita-nia kulit mati ne'e nakloke. Nia fasil atu halo nakloke ita-nia kulit mati ne'e. Maibé nia labele diretamente hasai kulit mati ne'e. Entaun nia presiza ho tekstura ne'ebé maka bele dudu, ajuda hodi dudu kasar uitoan para hodi halo kulit mati ne'e bele sai. Ne'e mak hodi ha'u uza fali kafé Timor ne'e. Kafé Timor ne'e kan iha nia tekstur ne'e musan-musan ka lae. I depois tan, kafé ne'e mós nia funsaun atu menyamarkan noda hitam. Iya, pois ida-ne'e mak hodi, maksudnya antes ne'e ha'u la deskobre buat sira-ne'e, maibé no fim buat ne'e la'o ba ema balu ne'ebé mak testimoni katak sira-nia noda hitam mós lakon hotu, flek hitam sira-ne'e, balu mós mihis hotu, ne'e mak hodi ha'u cari fali katak kafé ne'e funsaun ida atu halakon mós, menyamarkan mós noda hitam. Nia presiza loron rua ida, tidak salah. Tanba derok ho sukaer ne'e, wainhira derok ne'e presiza tenke halo tiha lai hanesan fermentasi. Atu nune'e nia bele grosu. Nia grosu ne'e bele sai. I depois wainhira bahan-bahan sira ne'ebé mak be campur tiha hotu ona ba, wainhira ita atu husik fali to'o atu fa'an ne'e mós tenke presiza halo tan fermentasi. Muito menos kala oras 10 hanesan ne'e atu nune'e nia bele grosu didi'ak, hodi bele fa'an, espalla hodi bele fa'an. Maski produtu ne'e foin prodús fulan hira liubá, maibé ema barak maka koñese ona iha kapitál Dili, no to'o ona iha munisípiu sira. Estranjeiru mak ha'u seidauk hatene, maibé kona-ba merkadu ne'e, agora iha Dili laran, iha reseller na'in tolu, iha área Becora, área Kakaulidun, no área Manleu. Sira atende ba, pokoknya iha jalur Dili laran ne'e de'it. Kalau ba iha distritu, iha ona iha Baucau ema na'in rua, iha ona mós balu ba to'o ona Suai, iha ona balu ba iha Likisá. Iha servisu produsaun nian, Fátima Perpétua hetan tulun husi nia família, maski dala ruma iha situasaun balu nia servisu mesak de'it. Difikuldade hasoru ne'e mak hanesan kada vez uluk-uluk ne'e kan, karyawan tetap la iha ka lae. Sempre uza hanesan alin sira mak ajuda, i depois loroloron fó sira-nia osan rahun. Husi ne'e mak halo hanesan di'ak kada vez sira kona eskola tiha. Entaun ha'u mesak hanesan farigadu ida-ne'e, farigadu ida-ne'ebá. Depois hanesan uluk-uluk ne'e ha'u fokus liu karyawan ida ne'ebé maka atu antar sasán ne'e. Ba ha'u karyawan ida atu antar sasán ne'e para tanba uluk ne'e ha'u atende langsung ha'u halo tiha, depois ha'u atende mós ho ida antar ne'e sira sosa, i depois ha'u halo lista, ema antar sai de'it. Ne'ebé ha'u fokus liu ba karyawan ida ne'ebé maka antar, maibé agora ne'e ha'u sente dehan ida antar ne'e ne'e ladún fahe tempu ona tanba loke sai tiha reseller ka lae, ema hola tiha ha'u, depois sira fa'an fali. Entaun ha'u fokus mós ho produsaun ida iha uma ne'e, ne'ebé ha'u konsege hanesan bolu ema ida rua atu mai ajuda ha'u. I depois fulan-fulan fó osan ba sira, ne'e sira bele sai hanesan karyawan tetap, ne'e bele hanesan hamutuk hela ha'u-nia sorin para ajuda tau hanesan ne'e. Tanba alin sira mós iha uma laran ne'e sira hotu eskola ka lae. Ne'ebé hanesan tempu di'ak ida sira livre, sira bele ajuda ha'u. Tempu hanesan ladún livre, entaun ha'u tenke farigadu buat sira-ne'e ho agora ema na'in-rua ne'ebé maka ha'u bolu ona mai para atu ajuda ha'u. Fodak barak liu duké ha'u kontente, tanba ha'u la imajina katak buat ne'e bele sai hanesan ne'e ka lae. Ne'ebé ha'u sente ha'u fodak demais, wainhira buat ne'e kuandu bá iha merkadu ema barak minat. Iha, apalagi timoroan sira agora ne'e sente dehan hanesan karik, loroloron ha'u sempre simu liafuan ne'ebé maka kadang ha'u bele koñese de'it ema di'ak sira iha sosiál media, padahal ha'u nunka mais atu koñese diretamente ema sira-ne'e ka lae. Sira-nia feedback ne'e hanesan kadang halo ita hanesan hakfodak, sira sente kontente loos tanba ita Timor rasik bele halo ita-nia produtu ne'ebé maka ho kualidade ne'ebé mak bele dehan karik tandingan atu hadau malu fali ho produtu ne'ebé mai husi rai-liur. Ne'ebé buat hirak ne'e hotu halo hanesan ha'u hakfodak, ha'u orgullu, ha'u terharu uitoan, hanesan la nyangka de'it ha'u mós bele halo kontribuisaun uitoan ba iha rai doben ida-ne'e. Ha'u-nia planu ba oin mak ha'u hakarak atu produtu ne'e labele mate de'it iha ne'e. Tanba karik produtu ne'e ba oin, nia la'o nafatin, nia la'o boot liután. Produtu ne'e sai ona hanesan produtu Timor nian ona, idéntiku ho Timor nian. No ida-ne'e hanesan sai mehi boot ida ba ha'u katak ha'u tenke berjuang nafatin. Hodi nune'e buat ne'e bele la'o nafatin to'o iha ne'ebé de'it, karik nia bele boot, karik nia boot tiha ba. Hodi nune'e karik produtu ne'e bele atu esporta sai ba rai-liur mós esporta tiha ba. Bele hanesan, maksudnya, temi netik Timor ne'e katak durante ne'e Timor ne'e la'ós prodús buat ne'ebé maka baze-baze de'it. Timor mós bele halo netik buat úniku ida hanesan ne'e. Ha'u-nia motivasaun mak ne'e, karik ba kolega sira ne'ebé maka oras ne'e karik imi kuriozu hela buat ruma, ou imi sente katak imi iha keluhan ruma kona-ba buat ne'ebé imi presiza, imi koko hakarak atu halo, karik imi falla dala ida, ne'e la loos razaun ba imi para atu para atu koko atu aprende nafatin ou buka referénsia saida de'it. Husi fallansu ida ne'e imi iha ona buat ida bolu dehan, iha ona esperiénsia ida. Karik imi falla ba dala rua, imi iha ona esperiénsia rua. Karik imi falla ba dala tolu mós, imi iha ona esperiénsia tolu. Ha'u fiar katak husi esperiénsia ida, rua, tolu ne'e, ne'e la loos atu halo imi ne'e falla de'it hanesan ne'e lae. Pasti sei iha titik ida, imi sei deskobre katak ha'u fallansu sira-ne'e, iha duni solusaun ida, iha imi-nia agora, maksudnya proses pencarian ba buat ne'ebé oras ne'e karik imi kuriozu hela ba. Loroloron kompradór ne'ebé maioria feto sira sempre bá sosa body scrub orgániku ne'e iha nia hela fatin. Ba iha Safety Craft ne'e ha'u sosa dala tolu ona. Ha'u uza primeiru, ha'u sente di'ak tebes ba ita feto ne'e kan iha stretch marks. Ne'ebé ha'u haree biin tau iha sosiál media, jadi ha'u mós hakarak atu koko. Ne'ebé ha'u koko primeiru, ha'u sente ba di'ak tebes. Hotu tiha ida-ne'e, ha'u mai hola tan, no ida hola tan ne'e mós hotu ona, agora ha'u mai sosa tan ida-ne'e. Ha'u sente ba sa ita uza halo ita-nia isin halus, kabeer loos, pokoknya di'ak tebes. Ho ida-ne'e mak hakarak atu mai sosa tan. sai nu'udar timoroan sente orgullu tebes tanba bele uza ita-nia sasán orijinál rasik hodi halo safety craft ida-ne'e. Ne'e, iha, fó suporta nafatin ba mana Fatima atu nafatin kontinua nia safety craft ida-ne'e, hodi nune'e bele ajuda ita timoroan iha Timor laran ida-ne'e, iha rai laran ida-ne'e. Sin, bele hamenus mós sasán importasaun, no sasán ne'ebé orgániku husi nasaun seluk. Produtu lokál sira iha Timor-Leste iha kualidade di'ak tebes, nune'e bainhira iha timoroan sira deside atu transforma sai ba produtu ida, sei hatudu rezultadu di'ak. Tanba ne'e agrikultór sira presiza tau atensaun hodi hasa'e produsaun hirak-ne'e, nune'e labele depende demais produtu sira husi rai-liur, aleinde sirkulasaun osan nafatin la'o iha rai, hasa'e kresimentu iha família no hamenus dezempregu iha rai-laran.